Pamiarsa, sangkaning panglimbakang COVID-19 ngawinang genah wisata katutup olih pengelola. Pamargi puniki kalaksanayang antuk nyaga kesehatan para pengelola miwah wisatawan. Kadi gatra sane kapanggih, kekalih DTW sane katutup olih pengelola luire Air Terjun Sekumpul miwah Air Terjun Aling-Aling. Puniki kamargiang anutin putusan saking tokoh masyarakat miwah para pemandu wisata ring genah irika. Sajeroning penutupan inucap, malarapan antuk masang spanduk ring genah ngranjing wisata, janten pamargin puniki ngawinang pendapatan para pemandu wisata ring desa irika ngandeg. PLT Kepala Dinas Pariwisata Buleleng, Putu Sudama Diana nlatarang, ungkuran makatah pengelola genah wisata dat mapangapti mangda wenten putusan resmi indik penutupan operasional. Nampenin indik punika, paiketannyane nyukserahang malih majeng baga internal pengelola objek wisata antuk mutusang pamargi operasional genah wisataipun soang-soang. Yang konfirmasi ke kita sih ada sih banyak yang memberikan pertimbangan, tetapi yang baru kita ketahui baru dua. Oh, dua ya? Dua, yaitu di Sekumpul, kemudian di Aling-Aling. Pada prinsipnya kita kan tidak ada kewenangan untuk memberikan arahan menutup atau melanjutkan. Tapi dari edaran itu kita memang sampaikan ke semua destinasi terkait dengan edaran yang sampai tanggal 30 Maret ini kita disarankan untuk mengurangi keramaian, menghindari dan lain sebagainya. Nah, mungkin atas dasar itu masyarakat juga merasa was-was. Kalau destinasinya dibuka, ya kekhawatiran itu yang lebih banyak mendalami sehingga dipandang perlu untuk menutup usahanya sementara sampai dengan tanggal 30. Duaning makudang genah wisata sampun katutup, nanging wenten katah genah sane kantun mabuka sakadi Air Panas Banjar, Lovina, miwah makatah DTW ring Desa Wanagiri. Komang Yuda, Bali.